сунатӑп. Тӳрӗ эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм сирӗнпе Мальвина Петрова. Нумаях пулмасть тӗнчипех тӑван чӗлхе кунне паллӑ турӗҫ. Пирӗн республикӑра, паллах, тӑван чӗлхе вӑл чӑваш чӗлхи пулса тӑрать. Ӑна аталантарас ӗҫре хастар хутшӑнакансем паянхи пирӗн хӑнасем. Александр Блинов, чӑваш хастарӗсен Хавал пӗрлешӗвӗн ертӳҫи тата Шупашкарти 62-мӗш шкулта чӑваш чӗлхине вӗрентекен Людмила Николаева. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатӑп сире. Людмила Петровна, чӑваш чӗлхине вӗрентес ӗҫре эсир 25 ҫул тӑрӑшатӑр ӗнтӗ. Паянхи кун мӗнле чӑрмавсемпе, мӗнле ҫитменлӗхсемпе е калӑпӑр ҫитӗнӳсемпе мухтанма пултаратӑр эсир? Ну, паянхи кун тӗрӗссипе каласассӑн хамӑн ӗҫре пысӑк йывӑрлӑхсем туймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн 25 ҫул хушшинче опыт та пур. Вӗрентекенсем те манӑн лайӑх пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра кӗнекесем те, кӑтарту хатӗрӗсем те, методика пособийӗсем те ҫителӗклӗ. Вот 25 ҫул каялла чӑнах та йывӑр пулнӑ. Эп хам пурнӑҫра Валентина Ивановна Игнатьевана студент чухнех палланӑ. Ун патӗнче практикӑра пулнӑ. Вӑл вырӑс шкулӗсенче чӑваш чӗлхи вӗрентес енӗпе тунӑ пӗрремӗш утӑмсене сӑнанӑ. Вӑл мана асӑнмалӑх ал ҫырӑвӗ парнелерӗ. Тӑватӑ ҫултан чӑваш чӗлхи вӗрентес тесе шутламан эпӗ ун чухне. Ҫав япала вӑл ҫак унӑн вӑл хатӗрленӗ ал ҫырӑвӗ мана ӗҫре питӗ пулӑшрӗ. Вӗсем пӗрремӗш кӗнекесене пӗр питӗ чӑтӑмсӑр кӗтрӗмӗр. Вунӑ ҫул каялла Абрамова кӗнеке кӑларма пуҫларӗ. Вӗрентекенсене ҫыру тетрачӗсем сӗнчӗҫ. Ну, тӗрӗссипе эпир ҫӗнӗлле мар ӗнтӗ, ҫӗнӗ кӗнекесене хам, хамӑр витӗр кӑларас терӗмӗр, ӗҫлесе пӑхас терӗмӗр. Сашӑна та эпӗ студент чухнех палланӑ. Вара, пурне те палланӑ. Пурне те палланӑ. Вӑл вара куҫарусӑр вӗренмелли меслет ҫинчен каласа панӑ хыҫҫӑн кӑҫалтанпа ҫак проекта 18 Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 18 шкул хутшӑнчӗ. Эпир те хутшӑнас терӗмӗр. Акӑ, ман алӑра ҫак кӗнеке. Эпир ҫак кӗнекепе халь пӗрремӗш пирӗн шкулта ултӑ класс, эпир икӗ класра ҫак кӗнекепе ӗҫлетпӗр. Александр Васильевич, калӑр-ха тархасшӑн, ҫак кӗнекене кун ҫути кӑтартас шухӑш ӑҫтан ҫуралнӑ вӑл? Хам ют чӗлхесене вӗрентетӗп. Ҫавӑнпа маншӑн вӑл чӑнах та ҫав тери ӑнланмалла япала пулнӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн сахал ҫавӑн пек куҫарусӑр ачасене чӑваш чӗлхипе паллаштараҫҫӗ? Вот мана вӑл тӗлӗнмелле пулнӑ. Ҫавӑнпа пирӗн ачасем, мӗнле калас ӗнтӗ, ачасем чӑвашла, чӑваш сӑмахсене сахал мар пӗлеҫҫӗ, анчах калаҫма калаҫма шкул пӗтерсен чӑнах та вӗсене питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа ман шутпа ҫав меслете усӑ курнӑ меслете кӑштах улӑштармалла. Сӑмахсем паллах ӗнтӗ вӗсене те вӗренмелле, анчах ҫав сӑмахсене ҫыхӑнтарма ытларах пӗлтерӗшлӗ ман шутпа. Калаҫма вӗрентмелле. Ҫав ҫитмен. Ҫавӑнпа ҫав шухӑшпа ӗнтӗ министерствора, министерствора Светлана Владимировна калаҫнӑ чухне вӑл каларӗ, ҫырса пӑх тет, мӗнлерех пулма пултарать. Юрать терӗм, вуннӑм пӗрремӗш кӗнекене, халь пӗрремӗш кӗнеке кӑна тухнӑ ӗнтӗ, вуннӑмӗш шкулта ӗҫлекен чӑваш чӗлхи вӗрентекенсемпе тума пуҫларӑмӑр та, вот халь вӑл тухрӗ, халь иккӗмӗшне эпир пӗтеретпӗр, малашне те ӗҫлеме мӗн, ну, ӗҫлесшӗн те. Мӗн чухлӗ вӑхӑт йышӑнчӗ ҫак кӗнекене ҫырма? Ну, тӗрӗссипе каласан, ҫулталӑк ытла ӗнтӗ. Акӑлчан чӗлхине вӗрентнӗ чухне тепӗр ӗнтӗ халь кашни шкулта пирӗн акӑлчан чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Ҫав кӗнекене кӑларма унта 100 ҫын ытла ӗҫлет. Кунта пирӗн ӗнтӗ пӗр кӗнекене, ну, чи нумай ӗнтӗ виҫӗ-тӑватӑ ҫын ӗҫлесен вӑл, о, питӗ пысӑк япала ӗнтӗ. Ҫак кӗнеке, тӗрӗссипе каласан, вӗрентекенсем валли мар. Ку ман тӗп шухӑш ӗнтӗ ҫавӑ пулнӑ. Ку кӗнеке ытларах ачасем валли. Людмила Петровна, эсир кӑҫал ҫак кӗнекене алла тытса курса унпа усӑ курма пуҫларӑр. Усӑ курнӑ чухне мӗн сӑнарӑр? Ачасем мӗнле йышӑнчӗҫ ӑна? Мӗнле ҫӗнӗлӗх кӳчӗ вӑл сирӗн вӗрентӳ ӗҫне? Пӗрремӗш. Кӗнеке питӗ илемлӗ. Мана та, ачасене те килӗшет. Анчах та илемлӗ ӳкерчӗксемпе кӑна мар, вӑл пире кулӑшла, кӑсӑклӑ сюжетлӑ сюжетсемпе илӗртет. Унти ҫак сюжетлӑ ӳкерчӗкен сӑнарӗсем ултӑ-ҫичӗ ҫулхи ачасем, пӗрремӗш класс тантӑшӗсем. Вӗсем пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ. Ачасен калаҫнӑ вӑхӑтра вӗсем хӑйсен туйӑмӗсене те палӑртаҫҫӗ. Ӳкерчӗк ҫинче вӑл питӗ лайӑх курӑнать. Эпир вара ачасемпе калаҫу йӗркеленӗ вӑхӑтра ачасем доска умне тухаҫҫӗ. Вӗсем ачасем каланӑ сӑмахӗсене кӑна мар, вӗсем туйӑмӗсене те палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем ӑна хаваслансах тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗчӗккӗ чухне кам артист пулма ӗмӗтленмен? Эсир те артист пулма шутланӑ пуль. Кӗнеке тепӗр хут калатӑп, куҫарусӑр вӗренмелли меслет ӗҫлеме хатӗрленӗ, ҫавӑнпа та кунта пӗр вырӑс сӑмахӗ те ҫуккӑ. Ӗҫӗсене те кӗскен ӑнланмалла панӑ, вула, евӗрлесе кала. Каҫарӑр-ха, ман тепӗр ыйту сиксе тухать. Куҫарусӑр майпа усӑ курмалли кӗнеке мӗнле ӑнланмалла ӑна? Ӑнлантаратӑп. Япала паллисене те, ӗҫе те эпир тӗрлӗ паллӑсемпе, хусканусемпе, жестсемпе паллӑ тума тӑрӑшатпӑр. Тӗслӗхрен, ырӑ, лайӑх, вӑйлӑ, ну, тата ытти те ҫак тӗслӗхе малалла та тӑсма пултаратӑп. Ачасем ҫак сӑмахсене мӗнле паллӑ тумаллине аса илсе юлсассӑн эпир вӗсен пӗлӗвӗпе усӑ курса тӗрлӗ вӑйӑсем йӗркелетпӗр. Анчах та ҫакӑнта пӗр ҫитменлӗх, Саша, пур. Калатӑп. Сӑмах йышӗ питӗ нумай. Ҫавӑнпа та вӗрентекенӗн палӑртса хумалла. Ҫак активлӑ лексика, ҫак пассивлӑ лексика. Активлӑ лексикӑна кӗрекен сӑмахсене вӗсем урокран урок вӗрентекенӗн ӗҫе тӗрӗс йӗркелемелле. Ҫак сӑмахсем урокран урока тӑтӑшах ҫак сӑмахсене урокран урока тӑтӑшах аса илтермелле, вӗсемпе усӑ курмалла. Ачасем ӑша хывччӑр тесе. Вара ятарласа ҫавӑн пек эпир тӗрлӗрен вӑйсем шутласа кӑларатпӑр ӗнтӗ. Тӗслӗхрен вот ҫав япала паллине пӗлтерекен сӑмахсен ҫын кӑмӑлне пӗлтерекен сӑмахсене эпӗ кашни урокрах аса илтеретӗп. Эпир мӗнле ачасем? Эпир маттур, вӑйлӑ, лайӑх, ырӑ, ӗҫчен, ӑслӑ, тимлӗ ачасем. Ӗҫе кӑтартакан сӑмахсене те, хусканусене те вот малтан вӗреннисене аса илмелле ачасене кантарнӑ май. Вот ҫавна вӗрентекен шута илмелле. Мӗншӗн? Ҫак кӗнекере, Саша, паян тӗл пулакан сӑмахсем кайран тӗл пулмасан та пултараҫҫӗ. Эпӗ вуланӑ тӑрӑх, ҫак кӗнеке ҫумӗнче тата дисксем те пур. Паллах. Хушса калам ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, калап калап ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, тӗрӗс ӗнтӗ, Люда, эс калатӑн. Анчах та кунта мӗнлерех ӗнтӗ шухӑш. Кунта пӗтӗм сӑмахсене вӗренмелле мар, ачасене мӗнле чӗлхе хутлӑхне йӗркелемелле. Ку кӗнеке вӗсенчен пӗрин те пӗр пайӗ. Пайӗ тейӗпӗр. Курӑмлӑ япаласенчен пӗр пайӗ. Ҫапла. Унсӑр пуҫне эпир диск турӑмӑр. Унта юрӑсем ӗнтӗ. Ачасем ҫав юрӑсене юрламалла. Килти ӗҫ килти ӗҫ памалла мар ӗнтӗ, анчах та хӑшӗ-пӗрисен килти ӗҫ тӑвас килет ӗнтӗ. Вӗсене ҫав диск итлеме пама пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен унта чӑнах та итленӗ чухне юрӑсем хӑвӑрт пит хӑвӑрт, ну, тӗрлӗ... Ну, Саша каласшӑн ӗнтӗ унта вальс евӗрлӗ юрӑсем те рок... рок тӗрлӗ, тӗрлӗ тӗслӗ юрӑсем чӑнах та мана хама питӗ килӗшет. Вӑл мӗншӗн тесен эпир чӗлхе кӑна мар, эпир тата халь пӗлмесен те предметно-языковые предметно-языковое интегрированное обучение вот ҫам пекрех япала халь кӗртмелле ҫав мана ҫав япала питӗ-питӗ килӗшет кунта тепӗр ӗнтӗ китайла та эпир чӑвашла анчах китайла мӗнле вӗсем мӗнсене хисепсене кӑтартаҫҫӗ пӗр вӗрентеппӗр тепӗр ӗнтӗ тата унсӑр пуҫне культура пирки пӗчӗккӗн тӗрлӗ культурӑсем пирки паллаштарапӑр чӑваш чӗлхе урлӑ ну халь ӗнтӗ мӗн диск пирки диск диск ҫинче унта 15 юрӑ. Вӗсемпе усӑ курма пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен юрӑсем ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Пӗчӗк ачасем вӗсене юрлаттарма мар ӗнтӗ вӗрентесси. Чи малтанах вӗсене ритм, ритм памалла. Тепӗр япала, питӗ пӗлтерӗшлӗ япала, вот калаха кӗнеке пирки ӗнтӗ. Эпир тата сайт турӑмӑр. Сайт ҫинче пӗтӗм кӗнеке пур. Кирек кам ӑна пӑхса кӗрсе унта пӑхма пултарать. Унта халь словарь те кӗрттӗрмӗр. Ҫак пӗтӗм сӑмахсемпе. Кунта тӗл пулакан сӑмахсемпе пӗтӗм сӑмахсем пур унта. Чӑвашла, вырӑсла, вырӑсла, чӑвашла. Тата унсӑр пуҫне аудирование. Пӗтӗм сӑмахсем, пӗтӗм япала йывӑрлӑхсем ытларах мӗнлерех. Эпир вырӑссем, пирӗн никам та чӑвашла вулама пӗлмест. А вот пирӗн халь сайт ҫине тухса кнопкине пусмалла кӑна унта итлеме пултаратӑр. Хуравла чӑрӑш тӑрринче мӗн пур? Калӑпӑр ӗнтӗ. Пӗтӗм кӗнеке аудио туса ҫав пек мӗн турӑмӑр ӗнтӗ. Апла пулсассӑн чӑвашла ку таранччен калаҫма пултарайман пӗчӗк ҫын та, пысӑк ҫын та. Пурте вӗренме пултараҫҫӗ. Пурте вӗренме пултараҫҫӗ. Ют чӗлхене вӗреннӗ пек вӗренме паракан кӗнеке пулса тухать. Ҫапла ӗнтӗ, ҫапла паллах. Тӗрӗсех лантӑмӑр. Тӗрӗс, тӗрӗс. Аса илтеретӗп, паян пирӗн тӗпелте хӑнасем 62-мӗш шкулта вӑй хуракан Людмила Николаева вӗрентекен пулчӗ тата Александр Блинов. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Хавал пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.